Tamo ano aswk downhill, downhill hwnkha no kwpal. Nini khachuk song ta. Bai to hai kumui phai rwngsidi kwpal. Dada ringjakna sele sukha. Milok yaphango twlwima swk dangkha bwkha. Wngya kho. O bwskang aswk tongna bwrwi sikli rok yapha khorok la nangena bwswk phan tong. Motwi khe sikli twi yapha khorok bole motwi khe le chwla maya kubuyo. Kaisa khorok de, one, two, three, go! Mosok pangna nango. Belai kha, ang tini kaisa kok sanani muitu pogwi thangkha. Chini je Takarjala Lampra Youth Society je o committee rok ani Iko tamo jani rwchapmung rwchapna bagwi. Okay. Yang tei paijak ganja. Chakhlai teisa. Ni khawa to kok kokjak sagri. Ni ade, bo khai ekdom kokjagwi thangkha. Nwng laso phano, nwng kongmani chakhleng rwchap lang dipu. Do, do. Bihirok bai mungsa swnglai phaikhe na iko mokjak. O sikla siku, nwng sikla siku na? O kaijak sibo, nwng bai sai mansa kaijak hinai. Abo kana mone mone jana. O daoni jephuru o rwchapmung nokhorkha. Bo bini puila ni bwrwino pok maliya phu. Ano sai kheno mani, tamo nwng bo ma ani bagwi rwchap sini sao. Tamo nwng aswk khikrok hoijak bokhorok wngjak sini abo. Chwla hwnkhe chwlani mote tongni. Chwla hwnkhe bongraijak. Oho. Jethene khumaron thango. Sri Krishna Bhagavan 108 jona bwrwi bai hamjakma se. Daoni le kok khna kha khe kopolo ekdom. Birman kotor nai se. Hingke ano kaisa kobokmani rwchapmung, abo ang rwchap sinai. Tongwi aswk saimaya kwbangma box pungwi tongo. Chini khunju belai kheno mane crowd wngwi tongo belai. Ayang o teisa output khna tongkha. Abo khe norno jora jora norok chwngno yapha khorokwi chubakha hwnkhe chwng uansugo je chini rwchapmung chakha hinwi. Thank you, thank you brother, belai hambai. Boroni abo Sunny Deol hai khe khatrwng phai kha bokhorogo nwng le. Tamoni kheno nwng saimaya da? Nwng khe tangwi rw sakha do? Sengkari sini namo, sengkar da tongkori 17 bo tongse sini namo ba. Wngkha, wngkha, aswk sana nangya. Ari hwnkhe chini takhuk Santosh Debbarma. Bini kami hwnkhe Jabra para. Bini para khai Jabra. Bwkrani mung bo Chokbra. Bo jolijak khe bra bra. Wah. 100 rupees. Chini takhuk Santosh Jabra para. Yaba khorok ladi pal khe waisa. Oi kaka tos. O, ani kaka khe bo tos twi tongo. Acha, Daniel. Chwng to o Lampra hati eba khe chini Takarjala amchaio chwng sana thangkhe every year hai mano. Khe swngwi naigwi chini team no eba khe chini yarwng bodol no borok bwswk jora tei hamjak. Every year phaio ang khe uansuk tini Daniel no samani, mane tamo borok chwngno kubui da aswk hamjagwi ringna hanai. Mane ang khe uansuk mani Daniel aswk borok bangla khenai. Haino hai borok bangwi thango. Au. Ang obo nwng swngni ang swngano. Chini Yarwng Musical Bodol Band taklai bai wngliya phano Panch bar lengkha. Wai bwrwi, wai bai lengkha na, abo chwng poito chao. Bisi brum brum chwngno norok nukho na banner rok chini Takarjala Lampra Youth Society rok, oro je hati tongnai rok, je hatini je committee rok, borok chwngno nahar. Hingkha haini bagwi kha khai norok sabo ano aswk downhill, downhill hingkha no kwpal. Nini khachuk song ta. Bai to hai kumui phai rwngsidi kwpal. Dada ringjakna sele sukha. Kandram parani. Chini takhuk Moni. Okay. Bo cherai phangsa chaya khoni. Chini takhuk Moni, takhuk okra. Nini rwchapmung belai bwkhao nangjakha. Ani bagwi 100 rupees. Yaba khorokla ani. Yaba khorokla waisa. Hingkhe ang tabuk thaisingo puila o je rwchapnai. Chini bukhuk Rahel Koloi, bono login bagwi koinai. Phaido chwng tewaisa phan khai chini Rahel Koloi bagwi kisa yapha khorlai tamo ha. Okay. Goniamara. Michael ni bini bai. Michael ni bai. Rosmita. Rosmita bo haino 100 rupees. Belai hambai. Oro tai kaisa tam se kya se maya. Oro tai khoroksa. Omo bumung tam se kya ang chongwi maliya. Downhill bo mokol no nukliya na. Akon kisa bura bongjak khaba. Bwkha khe bini tao kheno ekdom sikla kho. Oh. Kaisa kwtal rwchapmung. Oh. Aboni yagulo ang norokno sarabon tabani di. Hello. Goni Amarani Rosmita tei Michael ni bini bai. Bono khoroknwi kwthaui khoknwi ra. Abo 200 rupees. Yabak je khorok lai sina bo yango tabuk. Ei, basi Kormoti. Aro bosang yagri naha tong. A basi Kormoti kwrwi da. Jephuru bono ang dedicate khlaikha, belai naithok nugo hwnwi. Huju hujak tabukha iko asa asuk su. Bachai ta lachiri, mo nongni panda se. Chwng khai kaisa kwthang TV tin nong bagwi. Norok ano request bo khai mano, o gan rwchapdi hinwi. Nwng abo dialogue pokjak khana? Ang le kisa pogwi nokha. Ang sakhe muitu manai. O amchaini bumung tamsing khamo? Takarjola. Takarjola. Bwrwi naithok bai chwla naithokni khola hano. Kya baat hai. Ang aphuru dialogue. Kok le kubui no. Chini Takarjola amchaini tamo bwrwichwk sanai, tamo bura sanai, tamo sikla sanai, tamo sikli sanai. Jotono belai khe naithok. Abagwi chwng tini haino phai sok paikha, hwnkhe bisi kok saliya, o rwchapmung je chini team no hamjaknai norokni bagwi.